Program Dewê Ma êr ho dewê Çilkunî do. Dewê Çilkunî tirkî tira vûn Yeniköy, Yeniköy dewê bacar Çolîg a. Lac Hec Emîn kê Elî ya, dewê Çilkunî ra. Dewleta Caca Zazakî xas a, Hec Elî kê Elî. Şima dewê ma, ma van şima xeyr omey. Ma yê şima sîyer kên, Allah şima ra razî b. Ona şima ma dun şinasnayîş, dewun ma, çevrê ma, ma qum xuz, ma dewun xuz, Allah pey sayê şima ra ma anî îtya televîzyon sîyer kên. Dayê, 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 bêkesa min wayê. Ata von, von îşte yo way û yo bira. Bira vun o lewe ser qil nazik e, o qil ri zî qil nazik. Uca vun niweş koto, o way erşawita îtya, o îtya cir ok bir. Çêne zalima, werba mama, vejna kejî roştî dama. Bacê şima tuyo girênên sekîn? Ma tuyon xu girnên, ma kên piyalakon, ma kerrin non ser, nasliyana, ma kên zerê liyên xu non ser. Ma heta mexrê zuar bigîr. Ez tersenî heta siban ma hal bigîrî. Wela kuelî eg ma zaf ta laziyana. Non tîr, sîron. He. Şima en non ra vun se? En iz ma vun non toq. Non dastun. Ina hala hin diya. Ma hin he ona caliqne, ma hun wa serdine, ma ken kupun. Hê vinde ma hene mar hene newe ra hê vaj derim meselene. Abi ene tuyu girnen, o bene ken piyale kir, a kuyu pür süzülmüş bena, a kuyu ma hune ken luar, o ena ma hin ken liyen o nun ser abi. 101, Zazakî vun se, 101. Soyo. Vun se? Guecek.